Mateńko, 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 oczyszczasz korzenie. Przemykają między nami. Któż padł ten pomysł, żeby w polowaniu na ciebie wpadli?
składać. Żegnać będziemy młodego wojownika, a wielu tu nie mamy. Dalej kawałek od chaty trzeba odegnać dziupę. Wylej wodę. Nóż wyjść. Nóż trzeba położyć w progu, żeby dusza tu nie weszła. Osadzi się dobrze, później je owce. Mak sypać będę koło niego, niech dusza się jego zajmie liczeniem tego maku, a nie błąka się po grobie. Naród staje na mary. Taka strata wielka, każdy młody, strata wielka. Ty tak głupia i bezsensowna, taki dzień. Wstyd na całą naszą osadę, wstyd na nas. Wstyd na matkę i na ich kompanów. Kto z nim był wojownikiem, niechaj teraz go żegna jak wojownika na zapasy. Niechaj walka, która mu się czciła całe życie, teraz go żegna. Gdzie są jego kompanii? Czy nikt nie chce go godnie pożegnać? Igrzyska pogrzebowe zacząć! Potykajcie się na chwałę swojego kompana! Odczyńcie nieco tego wstydu! Igrzyska czynią! Płacz! Żal! I tak z każdym człowiekiem żywym, którego nić żywota zostaje przerwana! Każda dusza trafia do mnie, każda dusza idzie za wodą i tego poległego wojownika ja zabieram do siebie. Stań! Niech dym z Jałowca cię okadzi, pomoże ci odejść do Nawi, za góry, za morze, do Welesa. Gdy Weles są duszę już zabrał, na święte pastwiska i wieczne, tym ogniem i tym dymem połącz się, my raju z bogami, przyjdź tutaj, jako przodki nasze przychodzą, jako ptaszkowie, to oglądaj swej rodziny. Doglądaj swoich druhów! Doglądaj nas wszystkich! W zielonym dworze stoi biały kamień. Przy dębie w zielonym dworze stoi biały kamień. Na kamieniu płonie ogień, ogień płonie święty. Na kamieniu płonie ogień, ogień płonie święty. Kamienia płynie woda, święta matka woda. Pod
Dobra, tu gdzieś po pyłu. Tu za blisko jest i mało kto będzie widział od tej strony. Prosić będziemy naszych przodków. To miejsce musi stać się czystym i wolnym od wpływu tych istot, które chcą tu przybyć, by nam szkodzić. Czyńcie hałas!
ja tam nad morzem dom zielony. Oj, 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 ja tam nad morzem dom zielony. Ogieneczko to, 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 to. Ogieneczko to, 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 to. Skarbiczeńko to, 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 to. Skarbiczeńko to, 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 to. Starożyco to, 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 to. Starożyco to, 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 to. Święte ognio to, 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 to. Święte ognio to, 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 to. Biały kamień to, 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 to. Biały kamień to, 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 to. Kuźnia w niebie to, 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 to. Kuźnia w niebie to. To miód złocisty, wonny, upajający, który uczyniliśmy z miodu pszczelego, z trudu bożych pomocnic, które są jako ludzie, budują domostwa, trudzą się, a ludzie są jako pszczoły. Wam
Bogowie niebiańscy, którzy mroczną porą skryliście swe oblicza, znoszę ten róg. Chwalę was! Ciebie, gromowładco! Ciebie, panie słoneczny, który zaczęłeś na zachodzie, tam, gdzie wejście do nami. Was chwalę! Pij się z nami! Parogu! Niechaj twoja tarcza chroni nas, jak chroniła naszych przodków. Niech chroni dziadki nasze, abyśmy mogli żyć, pracować, bo tylko praca mówi nam, skąd jesteśmy, dokąd będą podążać nasze dzieci. Perunie, gromowładny Boże, ty, który huczysz na nieboskłonie, wzywamy ciebie, abyś tutaj biesiadował współ z nami. I tobie lejemy ten miód w ogień, w żywy ogień. Pijcie z nami, a ja będę wiercił się wam w rogi. Panie podziemi, Żelesie, pasterzo dusz, Boże od wszystkiego, ty, który złocisz nas chorobą i łamiemy klątwę, ty, który dajesz nam zdrowie, ty, który masz mądrość, ty, któryś moim natchnieniem, do którego wszyscy trafimy. Chwała Wolesowi! Pani Bogini Matko, tyś płodna, ty nas karmisz i nosisz, ty, która teraz śpisz i odpoczywasz, ty, która zapłodniona wiosennym gromem wydasz nowy plon ze sprzyjania przodków naszych. Ciebie chwalę, chwała Bogini Matce! Chwała! Pij z nami! I ja tobie, Bogini Mokosz, na twoje łono wylewam miodu tego, abyś zawsze brzemienna była, ażeby nasze przodki widziały, jak nasze dziadki będą żyć, patrzeć na naszą pracę. Tobie wylewam tego miodu. I tobie, książę dzisiejszego wieczoru, Żelesie, ty, który zapraszasz nas je do siebie, ty, który widzisz więcej, aniżeli my tutaj, stąpający po ziemi, napij się z nami miodu, a przybądź i ucztuj. Weź ze sobą wszelkie nawie naszych przodków, niechaj oni także biesiadują wśród nas, bowiem to ich dzisiaj czas i to czas, który będziemy wspominać i wspominać będą nasze dzieci i dzieci naszych dzieci. A zatem, Żelesie, przyjmij tego miodu, przyjdź ku nam, pamiętaj o nas, tak jak my o tobie pamiętamy. Po Wolesowi! Po przodkom! Resztę miodu wylewam ogień na chwałę wszystkich niewezwanych i nienazwanych. Thank you.
tego ognia proszę. Wszystkich, którzy tu żyli. Wszystkich przodków, których krwi, myśli i czynów myśmy powstali. Przybywajcie zewsząd długą drogą, lecz tą drogą zza rzeki, drzewem z korzeni drzewa, z ognia, z pól, zbłąkane dusze, które nie mają złych zamiarów wobec nas. Was tu proszę, was tu będziemy karmić. Wy jako ptakowie ulecicie ten za kamienny nieboskłon, by tam w swarożym ogniu odrodzić się i spaść jako kamienie z nieba wiosną na ziemię, gdzie boczany i lelki rozniosą was do domostw jako dusze nowonarodzonych dzieci. Chwała przodkom! Chwała! Dziady nasze! Szanujmy pamięć o nich, bo pamięć, z jaką żyjemy, jest pamięcią dzieci naszych po nas. Sławmy dziady nasze, szanujmy spuściznę po nich, bo obyczaj i godność, z jakimi żyjemy, są obyczajem i godnością dzieci naszych po nas. Chwała przodkom! Tyle ziaren na wasze głowy. Tyle sprzyjania przodków. Dobra, pożytku, płodności, dostatku i bogactwa. Zdrowia, szczęścia, pomyślności wszelakiej. Tak długo, jak ognie przodkom palicie. Kupicie się w świętych miejscach. I pamiętacie o starym ojcu. Ojce nasze, matki nasze, zagubione ubożęta, dla was strawę wystawiamy. Was do stołu zapraszamy. Dla was kasza, dla nas miska. Dla was ryba, dla nas Juszka. Sława dziadom naszym po trzykroć! Sława! Sława! Wołamy was tutaj w gości, dziady. Amen.
Dziadowie nasi, was tu sprosiliśmy. Grzejcie się. Przy ogniu na rozstaja. Was tu prosiliśmy. Spod ziemi, zewsząd. Drogą daleką. Bądźcie tutaj. Pożywiajcie się. Was chwalimy i prosimy o sprzyjanie. Chwała przodkom! Zachowajmy ciszę i wypatrujmy znaków. Oto bowiem idą przodkowie, a w znakach ich mowa. Dziady święte, skąd idziecie? Spod ziemi. Dziady święte, skąd idziecie? Spod ziemi, z zawody. Dziady święte, skąd idziecie? Spod ziemi, z zawody. Dziady święte, jaka wam droga? Długa, zimna i mroczna. Dziady święte, czego wam trzeba? Trawy, światła, ciepła i wspomnienia. Dziady święte, z czym przychodzicie? Ze sprzyjaniem za wasze dary. Zachodźcie tedy, ku nam. Wele, wele, wetka, gdzieś ty była. Wele, wele, wetka, gdzieś ty była. Wele, wele, wetka, usta, uśmiech. Wele, wele, wetka, gdzieś ty była. Wspomnij o tych, na których ramionach stoimy. Wspomnijmy naszych przodków, niechaj dobra myśl ku nim skierowana będzie nam darzeniem z ich świętych ramion. Chwała przodkom! Ogieneczko, to, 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 to. Ogieneczko, to, to.
Prosimy, przodkowie nasi, stół zastawiony wszystkim, co zdobyliśmy, wypracowaliśmy i wam ofiarowaliśmy. Oto miód złocisty leję wam. Do was przepijam. Was tu proszę do światła i strawy. Posilajcie się wy, na czyich ramionach stoimy. Gdy spożywać będziecie, pamiętajcie, by nim weźmiecie łyk napoju, ulacz na ziemi, pod stół, skąd czotki przychodzą. Chwała przodkom! Strawy bierzecie, nim go spożyjecie. Rzućcie pod stół. Przodkom skąd przychodzą. Chwała przodkom! Chwała! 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 Pijcie z nami! Bogi radę, przodki radę. Czas rozpocząć nam biesiadę. Zawsze pytamy was, jak wrażenia. I mamy nadzieję, że ten materiał sprawił na was takie wrażenie, jak na nas sprawiło uczestnictwo w całej tej inscenizacji. Po pierwsze, poznaliśmy świetnych ludzi. Po drugie, poczuliśmy klimat Słowian i klimat dziadów. A jeśli i wy chcecie to przeżyć, zapraszamy tu w następnym roku do Giecza w Wielkopolsce, abyście i wy mogli chociaż raz w życiu zobaczyć, jak wyglądały słowiańskie dziady. I na koniec, tradycyjnie, ja tu byłem, miód i wino piłem, a co widziałem, to wam pokazałem. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.